Malaysia mempunyai ekosistem yang paling kondusif untuk para pelabur. Oke. Pelaburan itu dianggarkan dapat menyumbang lebih daripada luar biasa 13,27 bilion ringgit Malaysia kepada ekonomi Malaysia dan mewujudkan 26.500 peluang pekerjaan menjelang 2030 tentunya. Halo teman-teman semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya nih teman-teman semua? Semoga sehat selalu ya. Dan kembali lagi bersama aku Rizky tentunya. Kali ini kita masih mau lanjutin requestan dari teman-teman semua. Thanks untuk teman-teman yang sudah kirimin link requestnya ke DM Instagram aku di @rizkya. Sebagai negara jiran Indonesia dan Malaysia, akhir-akhir ini kami sering sekali ya melihat berita-berita ekonomi tentunya, dan terlebihnya akhir-akhir ini berita ekonomi di Indonesia pun terfokus dengan negara Malaysia. Contohnya seperti ini, investor asing pilih tanam modal di Malaysia. Dan bagaimana info kelanjutannya, langsung saja kita cek ya videonya ya teman-teman ya. Macam mana Malaysia tarik pelabur asing? Indonesia bertanya macam mana Malaysia tarik pelabur asing. Gergasi Teknologi Global kini melihat Malaysia sebagai destinasi utama untuk pelabur asing dalam membina pusat data. Kalau dilihat daripada segi jumlah pengguna media sosial, padahal Indonesia jauh lebih besar daripada Malaysia tentunya. Tetapi kenapa pelabur asing seperti Oracle, Google, Amazon Web Service, ByteDance, dan Microsoft lebih suka pilih Malaysia sebagai tempat membina infrastruktur digital dan teknologi awan mereka? Persoalan ini yang hangat dipertanyakan oleh media-media Indonesia saat ini tentunya. Malaysia telah menarik pelaburan yang besar dari gergasi teknologi terbesar di dunia. Difahamkan antara faktor penting kenapa syarikat gergasi dunia berduyun-duyun bertandang ke Malaysia adalah disebabkan polisi yang mesra pelabur. Sebagai contoh, pelabur pusat data memilih Malaysia karena kos tenaga yang rendah. Selain itu, dengan menawarkan kos operasi yang lebih rendah, Malaysia berjaya menarik minat syarikat teknologi yang mencari lokasi strategi tentu saja ya teman-teman ya, untuk membina infrastruktur digital mereka. Pusat data Google bantu negara cipta kekayaan baru guna tenaga mahir, pertumbuhan kebangsaan sumber manusia. Berpendapat pusat data dan wilayah awan pertama Google yang bakal dibina di Malaysia dapat membantu negara mencipta sumber kekayaan baru. Wow, luar biasa ya. Pusat data akan dibina di Elmina Business Park, itu diyakini mampu menangani peningkatan permintaan terhadap keupayaan Google Cloud, inovasi AI, serta produk dan penghikmatan digital lain digunakan rakyat dan organisasi di Malaysia setiap harinya tentu saja. Pelaburan itu dianggarkan dapat menyumbang lebih daripada luar biasa 13,27 bilion ringgit Malaysia kepada ekonomi Malaysia dan mewujudkan 26.500 peluang pekerjaan menjelang 2030 tentunya. Malaysia mempunyai ekosistem yang paling kondusif untuk para pelabur. Dan ini bukan saya yang pandai-pandai reka. Ini adalah hasil tinjauan Global Opportunity Index 2024 dari Badan Antarabangsa Milken Institute. Di kalangan negara-negara membangun, Malaysia adalah nombor satu, dan nombor satu di dunia bukan sekadar di ASEAN atau di Asia. Kita berada di tangga ke-27, lebih tinggi dari negara-negara maju di Eropah seperti Portugal, Itali dan juga Republik Czech. Kalau nak tengok kedudukan di Asia, pencabar terdekat kita ialah Thailand, diikuti oleh China. Ya, ekosistem kita lebih kondusif untuk pelaburan berbanding China. Tapi, walaupun kita sekarang nombor satu, kita tak akan leka. Kita akan terus lipat gandakan usaha menarik pelaburan demi kesejahteraan rakyat Malaysia. Raksasa teknologi asing ramai-ramai ya, untuk berinvestasi Malaysia di ya. Seperti Google, Microsoft, dan ByteDance. Alasan utama mereka memilih Malaysia adalah karena insentif data center yang menarik, pemangkasan birokrasi, dan fokus pada energi terbarukan. Indonesia perlu memberikan insentif serupa, fokus pada energi terbarukan, dan mempermudah birokrasi untuk menarik investasi di sektor AI. Investasi besar di Malaysia menunjukkan potensi pasar AI yang besar di Asia Tenggara. Halo guys, ada berita dari Google nih. Ternyata Google memilih untuk berinvestasi di Malaysia.
Nah, baru-baru ini Google telah mengumumkan investasi sebesar 2 miliar dolar Amerika atau sekitar 32 triliun di Malaysia. Nah, investasi tersebut akan digunakan untuk membangun pusat data dan wilayah cloud pertama di negara tersebut. Nah, ini dilakukan seiring dengan meningkatnya permintaan kecerdasan buatan atau AI dan layanan cloud regional. Investasi ini dibangun berdasarkan kemitraan kami dengan pemerintah Malaysia untuk memajukan kebijakan cloud first, termasuk standar keamanan cyber terbaik di kelasnya. Begitu kata Presiden CFO dan CIO Google, Ruth Porat. Seperti dikutip CNBC Internasional pada hari Jumat tanggal 31 Mei 2024 lalu. Nah, Porat menambahkan bahwa investasi tersebut akan menjadi yang terbesar yang pernah dilakukan Google di Malaysia selama 13 tahun beroperasi di sana. Nah, pusat data ini akan mendukung layanan digital untuk konsumen Google seperti searching, maps, dan workspace. Sementara cloud akan menyediakan layanan kepada perusahaan dan organisasi di sektor publik dan swasta. Nah, Google juga meluncurkan 2 program literasi AI di negara tetangga Indonesia tersebut untuk pelajar dan para pendidik. Investasi dan program ini diharapkan memberikan kontribusi lebih dari 3,2 miliar dolar Amerika terhadap PDB Malaysia dan mendukung 26.500 lapangan kerja pada tahun 2030. Nah, cloud regional Malaysia adalah tambahan dalam jaringan Google yang mencakup 40 wilayah dan 121 zona di dunia. Terkini dan trending pelaburan Google di Ini berita Malaysia yang baru kami ya. terima. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menyambut baik pengumuman syarikat gergasi teknologi Google yang mengesahkan komitmen pelaburan bernilai 9.4 bilion ringgit bagi menempatkan pusat data Google dan wilayah awan Google pertama di Malaysia. Ia sekaligus menyokong agenda kerajaan dalam mempercepat dan melicinkan transformasi digital negara. Anwar dalam catatan di Facebook berkata, pelaburan ini dijangka akan membawa kesan berganda kepada ekonomi Malaysia sekitar 3.2 bilion dolar dan pewujudan sebanyak 26,500 pekerjaan menjelang tahun 2030. Kata Anwar, pelaburan pusat data yang pertama bagi Google di Malaysia dan pembangunan rantau Google Cloud ini adalah bukti bahawa perencanaan kerajaan yang jelas selain kekuatan ekonomi dan sumber negara menjadi tarikan kepada pelabur-pelabur sedia ada dan baharu. Ini boleh meletakkan Malaysia sebagai antara negara utama dalam penggunaan dan perkhidmatan sokongan bagi perkhidmatan berteraskan teknologi digital. Anwar berkata, dalam pertemuan secara maya bersama pengurusan kanan Google pada 6 Mei yang lalu, beliau telah tekankan bahawa selain dukungan kepada penggunaan kecerdasan buatan AI secara umum, kerjasama strategik perlu ditumpukan dalam bidang pendidikan, kesihatan dan pertanian. Ia penting bagi memastikan Malaysia dapat memanfaatkan kemahiran dan pendekatan berteraskan teknologi terkini. Pengumuman ini dibuat selepas beberapa siri pelibatan MITI yang melibatkan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim bersama Presiden dan Ketua Pegawai Pelaburan dan Ketua Pegawai Kewangan Alphabet dan Google Ruth Porat. Memorandum persefahaman turut ditandatangani antara Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia MIDA dan Google pada 14 November 2023. Sekian info yang bisa aku sampaikan kali ini ya teman-teman ya. Karena Indonesia dan Malaysia jiran, tentu saja berita-berita ekonomi yang ada di Indonesia juga memberitakan berita-berita ekonomi yang ada di negara Malaysia. Contohnya satu ini, perkembangan ekonomi di negara Malaysia. Salah satunya adalah banyak sekali pelabur asing yang menanam modal di Malaysia. Dan bagusnya perkembangan ekonomi di negara Malaysia ini juga berdampak baik dengan ekonomi di negara Malaysia ya teman-teman ya. Karena ini memberi peluang besar untuk pekerjaan, mewujudkan 26.500 untuk peluang pekerjaan menjelang 2030. Wow, luar biasa ya. Nih ya untuk negara Malaysia apapun itu berita-berita baik yang seperti ini gitu. Apalagi terlebihnya untuk menciptakan lapangan pekerjaan di masa mendatang gitu ya. Karena kita tahu ya teman-teman ya, teknologi ini semakin berkembang ke depannya gitu. Dan ternyata ini berita yang bisa aku sampaikan kali ini ya teman-teman ya. Makin ramai pelabur asing yang menanamkan modal di negara Malaysia tentunya. Bagaimana komentar dari teman-teman semua? Dan oke teman-teman semua, aku akhiri dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi di videoku selanjutnya. Bye-bye, next time, bye.